Aggaññasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme migaramātupāsāde. Tena kho pana samayena vāseṭṭha bhāradvājā bhikkhusū parivassanti bhikkhubhāvaṃ ākaṅkhamānā. Atha kho bhagavā sāyannassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito pāsādā orohitvā pāsādapacchāyāyaṃ abbhokāse caṅkamati. Addasā kho vāseṭṭho bhagavantaṃ sāyannassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhitaṃ pāsādā orohitvā pāsādapacchāyāyaṃ abbhokāse caṅkamantaṃ disvāna bhāradvājaṃ āmantesi: Ayaṃ āvuso bhāradvāja bhagavā sāyannassamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito pāsādā orohitvā pāsādapacchāyāyaṃ abbhokāse caṅkamati. Ayamāvuso bhāradvāja yena bhagavā tenupasaṅkamissāma, appeva nāma labheyyāma bhagavato santikā dhammiṃ kathaṃ savanāyāti. Evamāvusoti kho bhāradvājo vāseṭṭhassa paccessāsi. Atha kho vāseṭṭha bhāradvājā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā bhagavantaṃ caṅkamantaṃ anucaṅkamiṃsu. Atha kho bhagavā vāseṭṭhaṃ āmantesi: Tumhe kvattha vāseṭṭhā brāhmaṇajajjā brāhmaṇakulīnā brāhmaṇakulā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā? Kacci vo vāseṭṭhā brāhmaṇā na akkosanti na paribhāsantīti? Tagga no bhante brāhmaṇā akkosanti paribhāsanti attarūpāya paribhāsāya paripuṇṇāya no aparipuṇṇāyāti. Yathākataṃ pana vo vāseṭṭhā brāhmaṇā akkosanti paribhāsanti attarūpāya paribhāsāya paripuṇṇāya no aparipuṇṇāyāti. Brāhmaṇā bhante evamāhaṃsu: Brāhmaṇova seṭṭho vaṇṇo hīnā aññe vaṇṇā, brāhmaṇova sukkho vaṇṇo kaṇhā aññe vaṇṇā, brāhmaṇāva sujjhanti no abrāhmaṇā, brāhmaṇāva brahmuno puttā orasā mukhato jātā, brahmajā brahmanimittā brahmadāyādā, te tumhe seṭṭhaṃ vaṇṇaṃ hitvā hīnamattha vaṇṇaṃ ajjhupagatā. Yadidaṃ muṇḍake samaṇake ibbe kaṇhe bandhupādapacche, tayidaṃ na sādhu, tayidaṃ nappaṭirūpaṃ. Yaṃ tumhe seṭṭhaṃ vaṇṇaṃ hitvā hīnamattha vaṇṇaṃ ajjhupagatā. Yadidaṃ muṇḍake samaṇake ibbe kaṇhe bandhupādapacceti. Evaṃ kho no bhante brāhmaṇā akkosanti paribhāsanti attarūpāya paribhāsāya paripuṇṇāya no aparipuṇṇāyāti. Tagga vo vāseṭṭhā brāhmaṇā porāṇaṃ asarantā evamāhaṃsu: Brāhmaṇova seṭṭho vaṇṇo hīnā aññe vaṇṇā, brāhmaṇova sukkho vaṇṇo kaṇhā aññe vaṇṇā, Brāhmaṇā va sujjanti no abrāhmaṇā, brāhmaṇā va brahmuno puttā orasā mukhato jātā, brahmajā brahmanimittā brahmadāyādāti. Dissanti kho pana vāseṭṭhā brāhmaṇānaṃ brāhmaṇiyo utuniyoti gabbhiniyoti vijāyamānāpi pāyamānāpi. Te ca brāhmaṇā yonijā va samānā evamāhaṃsu: Brāhmaṇo va seṭṭho vaṇṇo peyyālaṃ, puttā orasā peyyālaṃ, brahmadāyādāyāti. Te ca brāhmaṇañceva abbhācikkhanti musā ca bhāsanti bahuñca apuññaṃ pasavanti. Cattāro me vāseṭṭha vaṇṇā khattiyā brāhmaṇā vessā suddhā. Khattiyopi kho vāseṭṭhā idhe kacco pāṇātipātī hoti adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādī pisuṇā vāco pharusā vāco samphappalāpī abhijjhālu byāpannacitto micchādiṭṭhi. Iti kho vāseṭṭha ye me dhammā akusalā akusalasaṅkhātā sāvajjā sāvajjasaṅkhātā asevitabbā asevitabbasaṅkhātā na alamariyā na alamariyasaṅkhātā kaṇhā kaṇhavipākā viññugarahitā khattiyepi te idhe kacce sandissanti. Brāhmaṇopi kho vāseṭṭha peyyālaṃ, vessopi kho vāseṭṭha peyyālaṃ, suddopi kho vāseṭṭha idhe kacco pāṇātipātī hoti adinnādāyī peyyālaṃ micchādiṭṭhi. Iti kho vāseṭṭha ye me dhammā akusalā akusalasaṅkhātā peyyālaṃ kaṇhā kaṇhavipākā viññugarahitā suddepi te idhe kacce sandissanti. Khattiyopi kho vāseṭṭha idhe kacco pāṇātipātā paṭivirato hoti adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato pisuṇāya vācāya paṭivirato pharusāya vācāya paṭivirato samphappalāpā paṭivirato anabhijjhālu abyāpannacitto sammādiṭṭhi. Iti kho vāseṭṭhā ye me dhammā kusalā kusalasaṅkhātā anavajjā anavajjasaṅkhātā sevitabbā sevitabbasaṅkhātā alamariyā alamariyasaṅkhātā sukkhā sukkhavipākā viññuppasatthā khattiyepi te vāseṭṭhā idhe kacce sandissanti. Brāhmaṇopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, vessopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, suddopi kho vāseṭṭhā idhe kacco pāṇātipātā paṭivirato hoti peyyālaṃ anabhijjhālu abyāpannacitto sammādiṭṭhi. Iti kho vāseṭṭhā ye me dhammā kusalā kusalasaṅkhātā anavajjā anavajjasaṅkhātā sevitabbā sevitabbasaṅkhātā alamariyā alamariyasaṅkhātā sukkhā sukkhavipākā viññuppasatthā suddepi te idhe kacce sandissanti. Imesu kho vāseṭṭhā catusu vaṇṇesu evaṃ ubhayavo kiṇṇesu vattamānesu kaṇhasukkesu dhammesu viññugarahitesu ceva viññuppasatthesu ca. Yadittha brāhmaṇā evamāhaṃsu: Brāhmaṇo vaseṭṭho vaṇṇo hīnā aññe vaṇṇā, brāhmaṇo va sukko vaṇṇo kaṇhā aññe vaṇṇā, brāhmaṇā va sujjhanti no abrāhmaṇā, brāhmaṇā va brahmuno puttā orasā mukhato jātā brahmajā brahmanimittā brahmadāyādāti. Taṃ tesaṃ viññūnānujānanti. Taṃ kissa hetu? Imesaṃ hi vāseṭṭha catunnaṃ vaṇṇānaṃ yo hoti bhikkhu arahaṃ khīṇāsavo vusitatvā katakaraṇīyo ohitabhāro anuppattasadattho parikkhīṇabhavasaṃyojano sammadaññāvimutto, so nesaṃ aggamakkāyati dhammeneva no adhammena. Dhammo hi vāseṭṭha seṭṭho jane tasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Tadamināpetaṃ vāseṭṭha pariyāyena veditabbaṃ yathā dhammo vaseṭṭho jane tasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Jānāti kho pana vāseṭṭha rājā pasenadi kosalo samaṇo gotamo anuttaro sakyakulāpabhājitoti. Sakyā kho pana vāseṭṭha rañño pasenadino kosalassa anantarā anuyuttā bhavanti. Karonti kho vāseṭṭha sakyā raññi pasenadimhi kosale nipacchakāraṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ. Iti kho vāseṭṭha yaṃ karoti sakyā raññi pasenadimhi kosale nipacchakāraṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ karoti, taṃ rājā pasenadi kosalo tathāgate nipacchakāraṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ. Nanu sujāto samaṇo gotamo dujjātohamasmi. Balavā samaṇo gotamo dubbalohamasmi. Pāsādiko samaṇo gotamo dubbaṇṇohamasmi. Mahesakko samaṇo gotamo appasakkohamasmīti. Atha kho naṃ dhammaṃ evasakkaronto dhammaṃ garukaronto dhammaṃ mānento dhammaṃ pūjento dhammaṃ apacāyamāno evaṃ rājā pasenadi kosalo tathāgate nipacchakāraṃ karoti abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ. Imināpi kho etaṃ vāseṭṭha pariyāyena veditabbaṃ yathā dhammo vāseṭṭho jane tasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Tumhe kvattha vāseṭṭha nānājajjā nānānāmā nānāgottā nānākulā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Ke tumheti? Puṭṭhā samānā samaṇā sakyaputtiyamhāti paṭijānātha. Yassa kho panassa vāseṭṭha tathāgate saddhā niviṭṭhā mūlajātā patiṭṭhitā daḷhā asaṃhāriyā samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ, tassetaṃ kallaṃ vacanāya bhagavatomhi puttō oraso mukhato jāto dhammajo dhammanimittō dhammadāyādoti. Taṃ kissa hetu? Tathāgatassa hetaṃ vāseṭṭha adhivacanaṃ dhammakāyo itipi brahmakāyo itipi dhammabhūto itipi brahmabhūto itipi. hoti kho so vāseṭṭhā samayoyaṃ kadāci karahati dīghassa adhunā accayena ayaṃ loko saṃvattati. Saṃvattamāne loke yebhuyyena sattā ābhassarasaṃvattanikā honti, te tattha honti manomayā pītibakkhā sayampabhā antalikkhacarā subaṭṭhāyino ciraṃ dīghamaddhānaṃ tiṭṭhanti. Hoti kho so vāseṭṭhā samayoyaṃ kadāci karahati dīghassa adhuno accayena ayaṃ loko vivaṭṭati. Vivaṭṭamāne loke yebhuyyena sattā ābhassarakāyā chavitvā itthatthaṃ āgacchanti, tedha honti manomayā pītibakkhā sayampabhā antalikkhacarā subaṭṭhāyino ciraṃ dīghamaddhānaṃ tiṭṭhanti. Rasapaṭhavipātubhāvo. Ekodakhi bhūtaṃ kho pana vāseṭṭhā tena samayena hoti. Andhakāro andhakāratimiso na candimā suriyā paññāyanti, na nakkhattāni tārakarūpāni paññāyanti, na rattindivā paññāyanti, na māsaddhamāsā paññāyanti, na utusaṃvaccarā paññāyanti, na itthipumā paññāyanti, sattā sattātveva saṅghaṃ gacchanti. Atha kho tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ kadāci karahati dīghassa adhuno accayena rasā paṭhavī udakasmiṃ samatāni. Seyyathāpi nāma payaso ttassa nibbāyamānassa upari santānakaṃ hoti, evameva kho sā pāturahosi. Sā ahosi vaṇṇasampannā gandhasampannā rasasampannā. Seyyathāpi nāma sampannaṃ vā sappisampannaṃ vā navanītaṃ, evaṃ vaṇṇā ahosi. Seyyathāpi nāma kuddamādhu anelakaṃ, evamassādā ahosi. Atha kho vāseṭṭhā aññataro satto lolajātiko ambho kimevidaṃ bhavissatīti, rasaṃ paṭhaviṃ aṅguliyā sāyi. Tassa rasaṃ paṭhaviṃ aṅguliyā sāyato acchādesi, taṇhā cassa okkamī. Aññepi kho vāseṭṭhā sattā tassa sattassa diṭṭhānugatiṃ āpajjamānā rasaṃ paṭhaviṃ aṅguliyā sāyiṃsu. Nesaṃ rasaṃ paṭhaviṃ aṅguliyā sāyataṃ acchādesi, taṇhā ca tesaṃ okkamī. Candimasuriyādipātubhāvo. Atha kho te vāseṭṭhā sattā rasaṃ paṭhaviṃ hattehi āluppakārakaṃ upakkamiṃsu paribhuñjituṃ. Yato kho te vāseṭṭhā sattā rasaṃ paṭhaviṃ hattehi āluppakārakaṃ upakkamiṃsu paribhuñjituṃ, atha kho tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ sayampabhā antaradhāyī sayampabhāya antarahitāya candimasuriyā pāturahesuṃ. Candimāsuriyesu pātubhūtesu nakkhattāni tārakarūpāni pāturahesuṃ, rattindivā paññāyiṃsu. Rattindivesu paññāyamānesu māsaddhamāsā paññāyiṃsu. Māsaddhamāsesu paññāyamānesu utusaṃvaccarā paññāyiṃsu. Ettāvatā kho vāseṭṭhā ayaṃ loko puna vivaṭṭo hoti. Atha kho devāseṭṭhā sattārasaṃ paṭhaviṃ paribhuñjantā tambhaṅkā tadāhāraṃ ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu. Yathā yathā kho devāseṭṭhā sattārasaṃ paṭhaviṃ paribhuñjantā tambhaṅkā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu, tathā tathā tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ rasaṃ paṭhaviṃ paribhuñjantānaṃ karattañceva kāyasmiṃ okkamī vaṇṇavevaṇṇatā ca paññā ittha ekidaṃ sattā vaṇṇavanto honti, ekidaṃ sattā dubbaṇṇā. Tattha ye te sattā vaṇṇavanto, te dubbaṇṇe satte atimaññanti, mayametettha vaṇṇavaṇṇatarā, ambhete dubbaṇṇatarāti. Tesaṃ vaṇṇātimānapaccayā mānātimānajātikānaṃ rasā paṭhavī antaradhāyī rasāya paṭhaviyā antarahitāya sannipatiṃsu. Sannipatitvā anuṭṭhiñsu, ahorasaṃ ahorasanti. Tadetarahipi manussā kiñcideva surasaṃ labhitvā evamāhaṃsu, ahorasaṃ ahorasanti. Tadeva purāṇaṃ aggamaññaṃ akkharaṃ anusantaranti, natvevassa atthaṃ ājānanti. Bhūmipappaṭakapātubhāvo. Atha kho tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ rasāya paṭhaviyā antarahitāya bhūmipappaṭako pāturahosi. Seyyathāpi nāma abhijjhattako evameva pāturahosi. So ahosi vaṇṇasampanno gandhasampanno rasasampanno. Seyyathāpi nāma sampannaṃ vā sabbītisampannaṃ vā navanītaṃ evaṃvaṇṇo ahosi. Seyyathāpi nāma kuddhamadhu anelakaṃ evamassādo ahosi. Atha kho te vāseṭṭhā sattā bhūmipappaṭakaṃ upakkamiṃsu paribhuñjituṃ. Te taṃ paribhuñjantā tambhaṅkā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu. Yathā yathā kho te vāseṭṭhā sattā bhūmipappaṭakaṃ paribhuñjantā tambhaṅkā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu, tathā tathā tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ bhiyyo somatthāya karattaññeva kāyasmiṃ okkamī vaṇṇavevaṇṇatā ca paññā ittha ekidaṃ sattā vaṇṇavanto honti, ekidaṃ sattā dubbaṇṇā. Tattha ye te sattā vaṇṇavanto, te dubbaṇṇe satte atimaññanti, mayametehi vaṇṇavaṇṇatarā, amhehete dubbaṇṇatarāti. Tesaṃ vaṇṇātimānapaccayā mānātimānajātikānaṃ bhūmipappaṭako antaradhāyī. Badālatā pātubhāvo. Bhūmipappaṭake antarahite badālatā pāturahosi. Seyyathāpi nāma kalambukā evameva pāturahosi. Sā ahosi vaṇṇasampannā gandhasampannā rasasampannā. Seyyathāpi nāma sampannaṃ vā sabbītisampannaṃ vā navanītaṃ evaṃvaṇṇā ahosi. Seyyathāpi nāma kuddhamadhu anelakaṃ evamassādā ahosi. Atha kho devāseṭṭhā sattā badālataṃ upasaṅkamiṃsu paribhuñjituṃ. Te taṃ paribhuñjantā taṃ bakkā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu. Yathā yathā kho devāseṭṭhā sattā badālataṃ paribhuñjantā taṃ bakkā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu. Tathā tathā tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ bhiyyo somatthāya karattaññeva kāyasmiṃ okkamī vaṇṇavevaṇṇatā ca paññā ittha ekidaṃ sattā vaṇṇavanto honti, ekidaṃ sattā dubbaṇṇā. Tattha ye te sattā vaṇṇavanto, te dubbaṇṇe sattā atimaññanti, mayamettha vaṇṇavaṇṇatarā, amhehete dubbaṇṇatarāti. Tesaṃ vaṇṇātimānappaccayā mānātimānajātikānaṃ badālatā antaradhāyī badālatāya antarahitāya sannipatiṃsu. Sannipatitvā anuṭṭhiṃsu, ahu vata no ahāyī, vata no badālatāti. Tadetarahipi manussā kenacideva dukkhadhammena phuṭṭhā evamāhaṃsu, ahu vata no ahāyī vata noti. Tadeva porāṇaṃ aggaññaṃ akkharaṃ anusaranti, na tvevassa atthaṃ ājānanti. Akaṭṭhapākasālī pātubhāvo. Atha kho tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ badālatāya antarahitāya akaṭṭhapāko sālī pāturahosi. Akhaṇo atuso suddho sugandho taṇḍulaphalo, yaṃ taṃ sāyaṃ sāya māsāya āharanti, pāto taṃ poti pakkhaṃ paṭiviruḷhaṃ, yaṃ taṃ pāto pātarāsāya āharanti, sāyaṃ taṃ hoti pakkhaṃ paṭiviruḷhaṃ, nāpadānaṃ paññāyati. Atha kho te vāseṭṭhā sattā akaṭṭhapākaṃ sāliṃ paribhuñjantā taṃ bakkā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu. Liṅgapātubhāvo. Yathā yathā kho te vāseṭṭhā sattā akaṭṭhapākaṃ sāliṃ paribhuñjantā taṃ bakkā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhaṃsu. Tathā tathā tesaṃ vāseṭṭhā sattānaṃ bhiyyo somatthāya karattaññeva kāyasmiṃ okkamī vaṇṇavevaṇṇatā ca paññā ittha ittiyā ca ittiliṅgaṃ pāturahosi, purisassa ca purisaliṅgaṃ itti ca sudaṃ purisaṃ ativelaṃ upanijjhāyati, puriso ca ittiṃ tesaṃ ativelaṃ aññamaññaṃ upanijjhāyataṃ. Sā rāgo udapādi, pariḷāho kāyasmiṃ okkamī. Te pariḷāhapaccayā methunaṃ dhammaṃ paṭiseviṃsu. Ye kho pana te vāseṭṭhā tena samayena sattā passanti methunaṃ dhammaṃ paṭisevanti, aññe paṃsuṃ khipanti, aññe seṭṭhiṃ khipanti, aññe gomayaṃ khipanti. Nassa vasalī, nassa vasalī, kataṃ hi nāma satto sattassa evarūpaṃ karissatīti. Tadetarahipi manussā ekaccesu janapadesu vaduyā nibbuyamānāya aññe paṃsuṃ khipanti, aññe seṭṭhiṃ khipanti, aññe gomayaṃ khipanti. Tadeva porāṇaṃ aggaññaṃ akkaraṃ anusaranti. Na tvevassa atthaṃ ājānanti. Methunaddhammasamācāro. Adhammasammataṃ kho pana vāseṭṭhā yaṃ tena samayena hoti, tadetarahi dhammasammataṃ. Ye kho pana vāseṭṭhā tena samayena satthā methunaṃ dhammaṃ paṭisevanti, te māsampi dvemāsampi na labhanti gāmaṃ vā nigamaṃ vā pavisituṃ. Yato kho pana te vāseṭṭhā satthā tasmiṃ samaye asaddhamme ativelaṃ pāthabbataṃ āpajjiṃsu. Atha kho agārāni upakkamiṃsu, kātuṃ tasseva asaddhammassa paṭicchādanatthaṃ. Atha kho vāseṭṭhā aññatarassa sattassa alasajātikassa etadahosi: Ambho, kimevāhaṃ vihaññāmi sāliṃ āharanto sāyaṃ sāyamavasāya pātopātarāsāya. Yannūnāhaṃ sāliṃ āhareyya, sakideva sāyapātarāsāyāti. Atha kho so vāseṭṭhā satto sāliṃ ahosi, sakideva sāyapātarāsāya. Atha kho vāseṭṭhā aññataro satto, yena so satto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ sattaṃ etadahovaca: Ehi bho satta, sālāhāraṃ gamissāmāti. Alaṃ bho satta, āhaṭo me sālī, sakideva sāyapātarāsāyāti. Atha kho so vāseṭṭhā satto tassa sattassa diṭṭhānugatiṃ āpajjamāno sāliṃ āhāsi, sakideva dvīhāya. Evampi kira bho sādhūti. Atha kho vāseṭṭhā aññataro satto, yena so satto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ sattaṃ etadavoca: Ehi bho, sālāhāraṃ gamissāmāti. Alaṃ bho satta, āhaṭo me sālī, sakideva dvīhāyāti. Atha kho so vāseṭṭhā satto tassa sattassa diṭṭhānugatiṃ āpajjamāno sāliṃ āhāsi, sakideva catūhāya. Evampi kira bho sādhūti. Peyyālaṃ. Atha kho so vāseṭṭhā satto tassa sattassa diṭṭhānugatiṃ āpajjamāno sāliṃ āhāsi, sakideva aṭṭhāhāya. Evampi kira bho sādhūti. Yato kho te vāseṭṭhā sattā sannidhikārakaṃ sāliṃ upakkamiṃsu paribhuñjituṃ. Atha kaṇopi taṇḍulaṃ pariyonnaddhi, tusopi taṇḍulaṃ pariyonnaddhi, lūnampi nappaṭiviruḷhaṃ, apadānaṃ paññāyittha saṇḍasaṇḍā sālayo aṭṭhaṃsu. Sālīvibhāgo. Atha kho te vāseṭṭhā sattā sannipatiṃsu, sannipatitvā anuṭṭhaviṃsu: Pāpakā vata bho dhammā sattesu pātubhūtā, mayampi pubbe manomayā ahumha pītibhakkā, sayampabhā antalikkhacarā, subaṭṭhāyino ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhamha. Tesaṃ no amhākaṃ kadāci karahati dīghassa addhuno, acchayena rasā paṭhavī udakasmiṃ samathāni. Sā ahosi vaṇṇasampannā gandhasampannā rasasampannā, te mayaṃ rasaṃ paṭhaviṃ hatthehi āluppakārakaṃ upakkhamimha paribhuñjituṃ. Tesaṃ no rasapaṭhaviṃ hattehi āluppakārakaṃ upakkhamaṃ paribhuñjituṃ sayampabhā antaradhāyī. Tāya antarahitāya candimasuriyā pāturahesuṃ. Candimāsuriyesu pātubhūtesu nakkhattāni tārakarūpāni pāturahesuṃ. Nakkhattesu tārakarūpesu pātubhūtesu rattindivā paññāyiṃsu. Rattindivesu paññāyamānesu māsaddhamāsā paññāyiṃsu. Māsaddhamāsesu paññāyamānesu utusaṃvattarā paññāyiṃsu. Te mayaṃ rasaṃ paṭhaviṃ paribhuñjantā tambakkhā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhamha. Tesaṃ no pāpakānañceva akusalānaṃ dhammānaṃ pātubhāvā rasā paṭhavī antaradhāyī. Rasāya paṭhaviyā antarahitāya bhūmipappaṭako pāturahosi. So ahosi vaṇṇasampanno gandhasampanno rasasampanno. Te mayaṃ bhūmipappaṭakaṃ upakkhamimha paribhuñjituṃ. Te mayaṃ taṃ paribhuñjantā tambakkhā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhimha. Tesaṃ no pāpakānañceva akusalānaṃ dhammānaṃ pātubhāvā bhūmipappaṭako antaradhāyī. Bhūmipappaṭake antarahite badālatā pāturahosi. Sā ahosi vaṇṇasampannā gandhasampannā rasasampannā. Te mayaṃ badālataṃ upakkhamimha paribhuñjituṃ. Te mayaṃ taṃ paribhuñjantā tambakkhā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhamha. Tesaṃ no pāpakānañceva akusalānaṃ dhammānaṃ pātubhāvā badālatā antaradhāyī. Badālatāya antarahitāya akaṭṭhapāko sālī pāturahosi. Akaṇo atuso suddho sugandho taṇḍulaphalo. Yantaṃ sāyaṃ sāyamāsāya āharāma pātho taṃ hoti pakkaṃ paṭiviruḷhaṃ. Yantaṃ pātho pātharāsāya āharāma sāyaṃ taṃ hoti pakkaṃ paṭiviruḷhaṃ. Nāpadānaṃ paññāyittha. Te mayaṃ akaṭṭhapākaṃ sāliṃ paribhuñjantaṃ tambakkhā tadāhārā ciraṃ dīghamaddhānaṃ aṭṭhamha. Tesaṃ no pāpakānañceva akusalānaṃ dhammānaṃ pātubhāvā kaṇopi taṇḍulaṃ pariyonaddi, tusopi taṇḍulaṃ pariyonaddi, lūnampi nappaṭiviruḷhaṃ. Apadānaṃ paññāyittha. Saṇḍasaṇḍā sālayo ṭhitā. Yannūna mayaṃ sāliṃ vibhajeyyāma, mariyādaṃ ṭhapeyyāmāti. Atha kho te vāseṭṭha sattā sāliṃ vibhajiṃsu, mariyādaṃ ṭhapesuṃ. Atha kho vāseṭṭhā aññataro satto lolajātiko sakaṃ bhāgaṃ parirakkhanto aññataraṃ bhāgaṃ adinnaṃ ādetvā paribhuñjī. Tamenaṃ aggahesuṃ. Gahetvā etadavocuṃ: Pāpakānaṃ vata bho sattha karosi. Yatra hi nāma sakaṃ bhāgaṃ parirakkhanto aññataraṃ bhāgaṃ adinnaṃ ādetvā paribhuñjissasi. Mā so bho sattha punapi evarūpamakāsīti. Evaṃ bhoti kho vāseṭṭhā so satto tesaṃ sattānaṃ paccassosi. Dutiyampi kho vāseṭṭha so satto sakaṃ bhāgaṃ parirakkhanto aññataraṃ bhāgaṃ adinnaṃ āditvā paribhuñjī. Tamenaṃ aggahesuṃ gahetvā etadavocuṃ: Pāpakānaṃ vata bho satta, karosi yatra hi nāma sakaṃ bhāgaṃ parirakkhanto aññataraṃ bhāgaṃ adinnaṃ āditvā paribhuñjissasi. Mā so bho satta punapi evarūpamakāsīti. Tatiyampi kho vāseṭṭha so satto sakaṃ bhāgaṃ parirakkhanto aññataraṃ bhāgaṃ adinnaṃ āditvā paribhuñjī. Tamenaṃ aggahesuṃ gahetvā etadavocuṃ: Pāpakaṃ vata bho satta, karosi yatra hi nāma sakaṃ bhāgaṃ parirakkhanto aññataraṃ bhāgaṃ adinnaṃ āditvā paribhuñjissasi. Mā so bho satta punapi evarūpamakāsīti. Aññe pāṇinā pahariṃsu, aññe leḍḍunā pahariṃsu, aññe daṇḍena pahariṃsu. Tadagge kho pana vāseṭṭha adinnādānaṃ paññāyati, garahā paññāyati, musāvādo paññāyati, daṇḍādānaṃ paññāyati. Mahāsammatarājā. Atha kho te vāseṭṭhā sattā sannipatiṃsu, sannipatitvā anuttuniṃsu: Pāpakā vata bho dhammā sattesu pātubhūtā, yatra hi nāma adinnādānaṃ paññāyissati, garahā paññāyissati, musāvādo paññāyissati, daṇḍādānaṃ paññāyissati. Yannūna mayaṃ ekaṃ sattaṃ sammaniyāma, yo no sammā kīyitabbaṃ kīyeyya, sammā garahitabbaṃ garaheyya, sammā pabbājetabbaṃ pabbājeyya. Mayaṃ panassa sālīnaṃ bhāgaṃ anuppadassāmāti. Atha kho te vāseṭṭhā sattā yo nesaṃ satto abhirūpataro ca dassanīyataro ca pāsādikataro ca mahesakkataro ca, taṃ sattaṃ upasaṅkamitvā etadavocuṃ: Ehi bho satta, sammā kīyitabbā kīya, sammā garahitabbaṃ garaha, sammā pabbājetabbaṃ pabbājehi. Mayaṃ pana te sālīnaṃ bhāgaṃ anuppadassāmāti. Evaṃ bhoti kho vāseṭṭhā so satto tesaṃ sattānaṃ paṭisunitvā sammā kīyitabbaṃ kīyī, sammā garahitabbaṃ garahī, sammā pabbājetabbaṃ pabbājesi. Te panassa sālīnaṃ bhāgaṃ anuppadaṃsu. Mahājanasammatoti kho vāseṭṭhā mahāsammato mahāsammato-tveva paṭhamaṃ akkharaṃ upanibbattaṃ. Khettānaṃ adhipatīti kho vāseṭṭhā khattiyo khattiyo-tveva dutiyaṃ akkharaṃ upanibbattaṃ. Dhammena pare raññatīti kho vāseṭṭhā rājā rājā-tveva tatiyaṃ akkharaṃ upanibbattaṃ. Iti kho vāseṭṭhā evametassa khattiyamaṇḍalassa porāṇena aggaññena akkharena abhinibbatti ahosīti. Tesaññeva sattānaṃ anaññesaṃ sadisānañceva no asadisānaṃ, dhammeneva no adhammena. Dhammo hi vāseṭṭhā seṭṭho janetasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Brāhmaṇamaṇḍalaṃ. Atha kho tesaṃ vāseṭṭha sattānañceva ekaccaṃ etadahosi: Pāpakā vata bho dhammā sattesu pātubhūtā, yatra hi nāma adinnādānaṃ paññāyissati, garahā paññāyissati, musāvādā paññāyissati, daṇḍādānaṃ paññāyissati, pabbājanaṃ paññāyissati. Yannūna mayaṃ pāpake akusale dhamme vāheyyāmāti, te pāpake akusale dhamme vāhesuṃ, pāpake akusale dhamme vāhentīti kho vāseṭṭhā brāhmaṇā brāhmaṇantveva paṭhamaṃ akkhaṃ upanibbattaṃ. Te araññāyatane paṇṇakuṭiyo karitvā paṇṇakuṭīsu jhāyanti. Vītaṅgārā vītadhūmā paṇṇamusalā sāyaṃ sāyamāsāya pātho pātharāsāya gāmanigamarājadhāniyo osaranti. Ghāsamesānā te ghāsaṃ paṭilabhitvā punadeva araññāyatane paṇṇakuṭīsu jhāyanti. Tamenaṃ manussā ditvā evamāhaṃsu: Ime kho bho sattā araññāyatane paṇṇakuṭiyo karitvā paṇṇakuṭīsu jhāyanti. Vītaṅgārā vītadhūmā paṇṇamusalā sāyaṃ sāyamāsāya pātho pātharāsāya gāmanigamarājadhāniyo osaranti. Ghāsamesānā te ghāsaṃ labhitvā punadeva araññāyatane paṇṇakuṭīsu jhāyanti. Jhāyantīti kho pana vāseṭṭhā jhāyakā jhāyakātveva dutiyaṃ akkhaṃ upanibbattaṃ. Tesañceva kho vāseṭṭhā sattānaṃ ekacce sattā araññāyatane paṇṇakuṭīsu taṃ jānaṃ anabhisambuṇamānā gāmasāmantaṃ nigamasāmantaṃ osaritvā ganthe karontā acchanti. Tamenaṃ manussā disvā evamāhaṃsu: Ime kho bho sattā araññāyatane paṇṇakuṭīsu taṃ jānaṃ anabhisambuṇamānā gāmasāmantaṃ nigamasāmantaṃ osaritvā ganthe karontā acchanti. Na dāni me jhāyanti, na dāni me jhāyantīti kho vāseṭṭhā ajjhāyakā ajjhāyakātveva tatiyaṃ akkhaṃ upanibbattaṃ. Hīnasammataṃ kho pana vāseṭṭhā yantena samayena hoti, tadetarahi seṭṭhasammataṃ. Iti kho vāseṭṭhā evametassa brāhmaṇamaṇḍalassa porāṇena aggaññena akkharena abhinibbatti ahosi. Tesañceva sattānaṃ anaññesaṃ sadisānañceva no asadisānaṃ dhammeneva no adhammena, dhammo hi vāseṭṭhā seṭṭhā jane tasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye cāti. Vessamaṇḍalaṃ. Tesañceva kho vāseṭṭhā sattānaṃ ekacce sattā methunaṃ dhammaṃ samādāya vissutaṃ kammante payojetuṃ, methunaṃ dhammaṃ samādāya visuṃ kammante payojentīti kho vāseṭṭhā vessā vessātveva akkhaṃ upanibbattaṃ. Iti kho vāseṭṭhā evametassa vessamaṇḍalassa porāṇena aggaññena akkharena abhinibbatti ahosi. Tesañceva sattānaṃ anaññesaṃ sadisānañceva no asadisānaṃ dhammeneva no adhammena, dhammo hi vāseṭṭhā seṭṭho jane tasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Suddhamaṇḍalaṃ. Tesaññeva kho vāseṭṭhā sattānaṃ ye te sattā avasesā Te luddhācārā kuddhācārā ahesuṃ. Luddhācārā kuddhācārāti kho vāseṭṭhā suddhāsuddhā tvevākkharaṃ upanibaddhaṃ. Iti kho vāseṭṭhā evametasse suddhamaṇḍalassa porāṇena aggaññena akkharena abhinibbatthi ahosi. Tesañceva sattānaṃ anaññesaṃ sadisānañceva no asadisānaṃ dhammeneva no adhammena. Dhammo hi vāseṭṭhā seṭṭho janetasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Ahu kho so vāseṭṭhā samayoyaṃ khattiyopi sakaṃ dhammaṃ garahamaṇo agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. Samaṇo bhavissāmīti. Brāhmaṇotipi kho vāseṭṭhā sakaṃ dhammaṃ garahamaṇo agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. Samaṇo bhavissāmīti. Vessopi kho vāseṭṭhā sakaṃ dhammaṃ garahamaṇo agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. Samaṇo bhavissāmīti. Suddopi kho vāseṭṭhā sakaṃ dhammaṃ garahamaṇo agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. Samaṇo bhavissāmīti. Imehipi kho vāseṭṭhā catūhi maṇḍalehi samaṇamaṇḍalassa abhinibbatthi ahosi. Tesañceva sattānaṃ anaññesaṃ sadisānañceva no asadisānaṃ dhammeneva no adhammena. Dhammo hi vāseṭṭhā seṭṭho janetasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Duccaritādikathā. Khattiyopi kho vāseṭṭhā kāyena duccaritaṃ caritvā vācāya duccaritaṃ caritvā manasāya duccaritaṃ caritvā micchādiṭṭhiko micchādiṭṭhikammasamādāno micchādiṭṭhikammasamādānahetu kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Brāhmaṇopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, vessopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, suddopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, samaṇopi kho vāseṭṭhā kāyena duccaritaṃ caritvā vācāya duccaritaṃ caritvā manasā duccaritaṃ caritvā micchādiṭṭhiko micchādiṭṭhikammasamādāno micchādiṭṭhikammasamādānahetu kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Khattiyopi kho vāseṭṭhā kāyena sucaritaṃ caritvā vācāya sucaritaṃ caritvā manasā sucaritaṃ caritvā sammādiṭṭhiko sammādiṭṭhikammasamādāno sammādiṭṭhikammasamādānahetu kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Brāhmaṇopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, vessāpi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, suddopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, samaṇopi kho vāseṭṭhā kāyena sucaritaṃ caritvā peyyālaṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Khattiyopi kho vāseṭṭhā kāyena dvekārī, vācāya dvekārī, manasā dvekārī, vimissadiṭṭhiko vimissadiṭṭhikammasamādāno vimissadiṭṭhikammasamādānahetu kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sukhadukkhapaṭisaṃvedī hoti. Brāhmaṇopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, vessopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, suddopi kho vāseṭṭhā peyyālaṃ, samaṇopi kho vāseṭṭhā kāyena dvekārī, vācāya dvekārī, manasā dvekārī, vimissadiṭṭhiko vimissadiṭṭhikammasamādāno vimissadiṭṭhikammasamādānahetu kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sukhadukkhapaṭisaṃvedī hoti. Bodhipakkhiya bhāvanā. Khattiyopi kho vāseṭṭha kāyena saṃvuto vācāya saṃvuto manasā saṃvuto sattannaṃ bodhipakkiyānaṃ dhammānaṃ bhāvanāmanvāya diṭṭheva dhamme parinibbāti. Brāhmaṇopi kho vāseṭṭha, vessopi kho vāseṭṭha, suddopi kho vāseṭṭha, samaṇopi kho vāseṭṭha kāyena saṃvuto vācāya saṃvuto manasā saṃvuto sattannaṃ bodhipakkiyānaṃ dhammānaṃ bhāvanāmanvāya diṭṭheva dhamme parinibbāti. Imesaṃhi vāseṭṭha catunnaṃ vaṇṇānaṃ yo hoti bhikkhu arahaṃ khīṇāsavo vusitatvā katokaraṇīyo ohitabhāro anuppattasadattho parikhīṇabhavasaṃyojano samādaññāvimutto, so nesaṃ aggamaccāyāti dhammena no adhammena. Dhammo hi vāseṭṭha seṭṭho janetasmiṃ diṭṭhe ceva dhamme abhisamparāye ca. Brāhmaṇāpi vāseṭṭha sanaṅkumārena gāthā bhāsitā. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuseti. Sā kho panesā vāseṭṭha gāthā brāhmaṇo sanaṅkumārena sugītā no duggītā, subhāsitā no dubbhāsitā, atthasaṃhitā no anatthasaṃhitā, anumatā mayaṃ. Ahampi vāseṭṭha evaṃ vadāmi. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuseti. Idamavoca bhagavā. Attamanā vāseṭṭha bāradvājā bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Aggaññasuttaṃ niṭṭhitaṃ.